Gentis muito bom dia. N kre dexa es mensajen li pa tudu kabuverdianu. Diputadus di opuzison, UCID, e debe ataka e guvernu. Diputadu di opuzison ka debe ataka opuzison, pamodi opuzison ka tene puder di faze nada. Opuzison na Kabu Verdi ka ten kondisons di muda nada. Prublema di Kabu Verdi é guvernu di Kabu Verdi. Si kanbras munisipais, muitu inpurtanti si ki N sa pasa nhos li, si kanbras munisipais ka sa trabadja en kondisons é pamodi guvernu ka kria kondisons pa kanbra kria. Nhos odja, ki kanbra ki ta trabadja sen barku? Sen transporti, sen investimentus, ah, sen pulítika di investimentu na se konselhu. Ki kanbra ki ta trabadja ku guvernu kazu di Praia, guvernu é opuzison di kanbra. Ki kanbra ki ta trabadja ki guvernu ta faze kanpanha na parlamentu kontra kanbra di Praia? Kontra Francisco. Isu ta dimostra ki diputadus na asenbleia es ka tene interesi, kazu di UCID, es ka tene interesi na mudansa y dizenvolvimentu di país. Aes es kre vive na sistema pa es kontuina ta kume, ta goza, ta mama a kusta di povu. Purki prublema di Kabu Verdi sen ospital é ka Francisco. Prublema di Kabu Verdi sen avion é ka Francisco. Prublema di Kabu Verdi sen barku é ka Francisco. Prublema di Kabu Verdi sen suguransa é ka Francisco. Prublema di Kabu Verdi Sen kondisons di joven ten un vida kondigna dentru di Kabu Verdi, ki sa bondau na pais é ka Francisco. Prublema di familias ta vivi ku menus di 90 skudu pa dia na Kabu Verdi é ka Francisco. Pur isu ki N ta konvida nhos un live manhan, meiu dia di Amérika y 3 ora di Kabu Verdi. ki é com César Gomes, ki é um militante, ex-militante di UCID, ki pidi desvinculason di UCID por causa é um partido ki ka ta sirvi. UCID é ka partido, UCID é um maioneta di MPD. Gosi li, tudu algen ki ataka Francisco Carvalho dja konprimiti géra ku povu di Kabu Verdi. Pamodi ninhun pulítiku ka sta la pa difende interesi di povu. Ninhun pulítiku ka ten interesi na un koitadu ten un pon, un katxupa, pa ten un leti, pa ten kondisons di vive. Ninhun pulítikus ki sta na parlamentu Bu ta atxa ti dentru di PAICV prublema, ka sin? Ma nu dexa PAICV pa la. En vezis di es papia en nomi di partidu, es ta papia di Francisco Carvalho. N fika indignadu ku UCID pur kauza UCID kada vez mas es sa ta perde kredibilidadi di povu di Kabu Verdi. Purki povu di Kabu Verdi sa vota na Francisco Carvalho pamodi povu dja odja diferensa di Francisco em relason a tudu pulitiku dentu di parlamentu. Diferensa di Francisco é ki Francisco é umanu. Francisco ten karáter. Francisco ten simplisidadi. Francisco ta papia lingua di povu. Francisco ta skuta povu. Agora, un partidu di mais di 40 anu di existência ta ba ataka un presidenti di Câmara, anos ku governu ta rabenta dinheru à toa, tortas à direita. N fika indignadu ku Cid. Kes 4 diputadu di UCID dentu di parlamentu la, bu ta djunta-s 4 ka bali un. Nhos sa ta obi? I un koza ki N kre dexa di muitu ben klaru. O CID ka debe sta na parlamentu. O CID é un partidu. Nhos ta lenbra António Monteiro kuandu e trai tudu votanti di UCID ki Carlos Veiga kunpra António Monteiro pagadu dinheru pa kon ki UCID apoia Kalu ki José Maria Neves ganhal. Nton djentis, UCID é ka partidu, UCID é extenson di MPD. Agora u ki é triste, inda ten algen dentru di UCID inda ki sa ta kridita na UCID. Ami N ka se na undi ki es djentis la tene kabesa. Purki dja dadu prova ki UCID é un partidu ki ka ta sirbi. UCID é un partidu di diáspora, nunka é konsigi diputadu di diáspora. Nton, N kre fla tudu povu kabuverdianu, nos foku é guvernu di Kabu Verdi. Si UCID djunta ku guvernu pa distrui Francisco Carvalho, nos tudu nu ten ki djunta pa nu kaba ku tudu kes kes vírus ki é distruison di Kabu Verdi. UCID é ka só UCID nau. Sta mas partidus kes pikinoti kazu di PTS, Romeu di Lourdes. A el se foku é Francisco ki konpleksu ki e ten ki es ten pulitikus di meia tijelas são políticos vocês são políticos de meia tigela não são sinceros agora mi nka ta ntende un algen ki nunka ba poder na makakologia abo nem poder bu ka txiga nem parlamento bu ka txiga inda bu sta na makakologia ah abo pamodi ki povo di praia ami keli ki nka sa ntende kes gentis li. Es es skodje ma povu di Praia ki vota ki poi Francisco la. Francisco é el ki poi Francisco la. É ka PAICV ki poi Francisco la. Ki poi PAICV, ki poi Francisco na Kambra Munisipal é povu di Praia ki da-l maioria kualifikada. Agora u ki N ka ta ntende, modi ki un munisípiu ô un konselhu ô munísipis ta vota maioria kualifikada na Francisco, agora governantis ki poi kel doidu di Abraão Vicente levianu, disparatentu, louku, ta faze un kanpanha di xuxadera, un kanpanha mentiroza di promesas, un kanpanha ki ka ta faze. Nunhun sintidu pa dizenvolvimentu di kumunidadi di Kabu Verdi, mas un kanpanha ki ta diturpa informason, ki ta ataka Francisco, e e txoma Francisco di ladron, e txoma Francisco di bandidu, e txoma Francisco di kuruptu, e fla Francisco ki é pulitiku más kuruptu ki izisti na Kabu Verdi. Ago 4 anu? Abraão Vicente, mpd, mpd ta papia kel ki es é. Nhos ripara, nhos ta odja, governu di mpd sta dizusperadu. Gosi li dja es ba tra mas otu aval, stenson di aval pa TSV voa. Poxa, kel-li ki raiu di país ki kel-li? Governu di mpd kre kaba ku kel tudu dinheru ki sta na kofri di stadu. Governu di mpd é un governu dimoniaku. I ami N ta kridita ki governu di mpd sta so ta pripara pa kaba ku tudu kuza ki sta pa podi Kabu Verdi entra na un kolapsu. Es governu li e ka ta sirvi nen na opozison. Es governu li é un disgrasia. Governu di Ulisses Correia Silva faze paktu, es faze paktu ku diabu, pamodi é ka normal un governu na fin di mandatu ta rabenta dinheru. Onten pagadu 80 mil kontu pa kel barku Spirit of e Tasmania so pa traka, pa ngana povu. Sima kantu es poba Boeing binha tra pa pa atera na aeroportu di Praia, durmi bespa di ileison, dia di ileison avion subi sen ningen. Es guvernu li dja da prova. Nu ka podi vivi ku es situason li mas. Pur isu ki N kre fla kada un di nhos li, jenti, N kre fla kada un di nhos li, muitu inpurtanti, guvernu di mpd e ten ki tradu. Pamodi si nu ka tra es governo li, nu el akredita pamodi é morte dentro di Cabo Verde, é guerra dentro di Cabo Verde, é tiro ta bai ta ben, porque é um governo ki ka tene segurança, é um governo ki ka sa nporta ku vida di koitado, é um governo ki sa disgracia povo di Cabo Verde. Por isso ki N kre fla kada um di nhos li, N kre fla kada um di nhos li, tudo alguém ki ataka Francisco Carvalho. e ten ki ser atakadu. Pamodi Francisco Carvalho é nos salvason. Abo si algen ba mata bu mai, o ba mata bu pai, o ba dadji na bu mai, o ba dadji na bu mai, na bu pai, o ba dadji na bu mudjer, kuzê ku ta faze? Abo komu un omi? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m li. Si algen ba dadji na bu família, kuzê ku ta faze? Francisco é un família ki povu ranja. Un família pa rezolve prubléma di koitadu. Un família ki é más di ki propriamenti famílias ki sa ta roba família. Francisco nu ten ki difende-l en todu sentidu, pur kauza Kabu Verdi, pulítiku, sistéma di Kabu Verdi é un sistéma koruptu. I Francisco sa ben faze linpéza di korupson na sistéma di Kabu Verdi. Purki kel sistema la ka ta sirvi mas pa Kabu Verdi. Djenti, é inpusivel pa UCID ta ba parlamentu, abo bu teni bu teni un partidu, un guvernu ki pais sta mergulhadu na disgrasa. Ha? Nhos odja un situason, un pais mergulhadu, nen midikamentu na ospital nu ka teni. Nhos ta atxa ki kel é normal? Dja nhos responde-m, Nhos ta atxa ki kel-la é normal? Duenti ta ba ospital ta nternadu, el ten ki manda kunpra midikamentu na farmásia pa doutor ben da-l dentu di ospital. Nhos é kantu algen ki sa ta móre. Nhos ka sa ta odja kel-la? Nhos ka ten piedadi? Inda algen di UCID, dja-m fla nhos un kuza li, algen ki sa apoia mpd, abo bu sa apoia, ô bu ta sirvi Deus ô bu ta sirvi diabu. Ami N sa ta odja nhos na filmi manenti, nhos sa ta kondena nhos kabesa manenti, purki kuandu bu ka bu ka pode sirvi dos sinhor, bu ka pode, bu ka pode sirvi dos sinhor. Palavra ta fla-u klaru, es guvernu li dja da prova pamodi é un guvernu ki ka ta rezolve prubléma di povu, é un guvernu ki ka tene interesi. na povu. É un guvernu ki é un dizusperu ki nu tene na nos, ki es guvernu li dja ben ta mata-nu a 9 anu, guvernu ka faze ninhun trabadju ki é pa povu pode vive del. Kuzê ki es guvernu li faze Kabu Verdi? Kuzê ki el faze pa povu di Kabu Verdi? Nhos responde-m, modi ki é pusível bu ten kaza para todos? Feito pa José Maria Neves tinda fitxadu 9 anu fitxadu é normal? Bu kre pamodi algen di mpd nhos é mau nhos ki ta apoia mpd nhos ka ten kurason anhos é mau ma nhos é mas mau di ki Ulisses Correia Silva anhos é mau anhos é seku mas sima sta fla kel ki bu planta é kel ki bu ta kodje ami nka sa ta ben xinti pena di ningen mas. Ami N ka sta ben xinti péna di ningen más, pamodi bu ta xinti péna, bu ta djuda algen, bu ta faze di tudu, dipôs el mê ki ta ben djobe dóna txon. Nton, es govérnu di mpd li é pa tra. É kuzê ki nhos ta spéra más di es govérnu? Nhos ta spéra pa es govérnu ba kumesa mata algen déntu di kaza ku pistóla ô ta manda bandidu pa mata algen? Es govérnu li é un govérnu asasinu, é un govérnu ki tra pon di kumida di mininus pa ba skóla. É um governo ki kria prostituison, ki aumenta prostituison dentro di Cabo Verde. Nhos é mau man. Nhos ka tem piedade di povo di Cabo Verde não. Um governo ki ta vive di mentira e propaganda. Gosi li é EasyJet, é terminal ka ta funciona, é é TACV ke sa ben da aval, é kel otu, é um monti programa, é coisas ki ka ta da nem pa para pa pensa. É um governo ki sta tudo trapalhado. Adi Talvina, Francisco Carvalho é ka igual a es. Francisco Carvalho é kel sistema. Francisco nunka tive na parlamento. Francisco nunka kolabora ku kes ladron ki sta dentro di parlamento la. Por isso ki Francisco korta di faze parceria ku governo, kuma governo di Cabo Verde, tudo instituição ki faze parceria ku governo di Cabo Verde é ta kaba na problema. Pamodi governo di Cabo Verde é um governo corrupto. Tem imigrante ki leba projeto pa Cabo Verde, pa avião ba Cabo Verde. Kuzê ki es faze? Nhos, nhos fla-m kuzê ki es faze. Governo pidi-l dinheiro. El fla, Nau, mi dinheru N ta paga e na Merka ku enpreza ki N sa kuza. N ta paga tirajen, N ta faze tudu kes sirvisu ka, ma mi N ka sa ben da ningen nha dinheru. É un guvernu, é un guvernu di bandidu. Pesoal, prubléma li ka sta inkonpetensia, li sta bandideza. Konpetensia ku inkonpetenti ku bandidu é dos kuza diferenti. Un algen pode ser inkonpetenti, ma é onestu. Es guvernu li nau, es guvernu li é un guvernu dimoniaku. N ka ten palavra pa N diskreve-l mas é tãu tristi ki dja el manipula tudu kumunikason susial. País, o país fla ki avion, barku bai ba traka na kais di karga, barku di barku di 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 kruzeiru. Ma barku ba faze di abastesimentu di konbustivel, di tudu kes pode ser di pasajen. Nhos ka ta kridita ki guvernu odja-m ta ben faze live, guvernu i na parlamentu barku trakadu na portu di numeru 1, na, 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 na terminal numeru 1, djuntu ku barku ta tra karga. Nhos ka ta kridita ki diputadu di mpd abri boka ki fla ala paketi trakadu na terminal. Gentis, kel é gravizisimu. I kritikadu, kuze ki es faze? Komu N faze post ki N sa ben faze live sobri 3 barku ki kansela kel terminal, kel nega traka na terminal 2 paketi, paketi é pa traka na terminal. Abo se konbustivel, terminal ta da konbustivel. Abo paketi, terminal é pa paketi, é ka pa ka, ka ten un barku di karga ki ta ba traka na, na, na terminal di kruzeru. Tudu barku kruzeru ten ki traka la na terminal di kruzeru. Gentis, N ta torna ripiti nhos, N ta torna ripiti nhos, tudu barku ten ki ba traka na terminal di kruzeru. Kel-li sta klaru, ka sin? Tudu barku ten ki traka na terminal di kruzeru. Ninhun barku ka pode traka se ka na terminal di kruzeru. Ah, si ka ten terminal di kruzeru, terminal di kruzeru é pa barku kruzeru. Agora, Komu N fla, N sta ben faze live. Kuzê ki es faze? Nhos fla-m kuzê ki es faze. Es panha, nhos obi ben li, es panha barku, es paga, ô es faze, es faze negosiason ku barku sô pa pode ba sprimenta kel portu ki nen es es ka ta kridita. Nen es es ka ta kridita. na portu ki es faze. Es paga 80 mil kontu pa barku ba traka na portu di termi, na kel terminal. I informason ki N ten é di algen di la di dentu ki txoma-m kel óra. Sin ki e txoma-m, podu rabokador pa barku odja si ta djuda kel barku pa faze tudu kel skolta pa barku pode muda di un di pontu un pa terminal. Guvernu di mpd agora ten un koza ki é ben klaru, tudu algen ki ta vive ku mintira ta produzi disgrasa. Es guvernu li, nhos pode faze kuzê ki nhos ten di faze, nhos sa ta planta nhos própriu fin. Pamodi é ka normal, é ka normal un guvernu ta ngana povu di Kabu Verdi des manera li. É ka normal. Gentis, e nganaba nos ku avion ke poi xinta béspa di ileison. Boeing 757 vaziu. Dispôs, kel avion labanta kel otu dia ba se kaminhu. Gósi li dja el ben go, pamodi el é kre barku na Kruzeiru a forsa. Es guvernu li ka sa inporta ku infrastrutura di Kabu Verdi, ku sustentabilidadi. Es guvernu li, kuzê ki es sa faze? Es sa rebenta dinheru di povu. Agora, u ki é surprezu é ora ki N ta odja go u Cid ta djunta ku es guvernu li. Gentis, ora ki N ta odja u Cid ta djunta ku es guvernu li, e ta faze-m pensa. Será ki es governu li dja kunpra UCID? Será ki es governu li dja dja pudera di UCID pa un diputadu prizidenti di UCID ta ba papia pa ba pa ba papia di prizidenti di kanbra di Praia? Abo Kabu Verdi sen ninhun kondisons. Hã? Pur isu ki N ta fla nhos, o Cid ten ki tradu di parlamentu. Gentis, N ta torna ripiti nhos mas un koiza ben klaru, o Cid ten ki tradu di la, e ka pode sta la ta kolobora djuntu ku es guvernu. Pamodi? Gentis, enough it's enough. Dimás é dimás. Nu ka pode sa ta dimiti un guvernu kuruptu, un guvernu di bandidu, un guvernu ki ta manipula povu, ki ta da povu mizéria. Agora, u ki N ta dimira, u ki N ta dimira é algen go ta difende es bandidus la. Sta klaru na rostu. N ta fla nhos un kuza, non di 11 avion. Gentis, kuzê ki nhos krê más pa nhos tra konkluzon di es guvernu li ka ta sirbi? Nos é imigranti, ok. Imigranti, kuzê ki guvernu li faze pa imigranti? E poi 210 kontu di karu, e subi troka di papel, e subi pezus, e subi pezu di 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 bidon. Es guvernu li faze so disgrasia pa Kabu Verdi. Es guvernu li ka faze nada ki é benéfiku pa Kabu Verdi, nha gente. Ah? Es guvernu li ka faze nada, nada pa Kabu Verdi. Nada, gente. Nhos sabe kuzê ki é nada? Zeru, zeru nas fora, nada. Es guvernu li ka faze nada pa povu. Pa povu pega na mon, pa povu xinti diferensa, povu xinti mizéria. Kel-li sta na rostu. Sô bandidu i ladron ki ka krê odja kel-li. Pamodi, sima es ta fla, ladron é ku ladron, bandidu é ku bandidu, kuruptu é ku kuruptu. É un govérnu di disgrasa. Kel-li sta na vista di tudu algen. Ka ten ningen, gentis, ka ten ningen. Ka ten ningen ki ka ta odja pamodi es guvernu li ka tene soluson. Agora, abo na 8 mes ki bu ta ben mudja Kabu Verdi. É na 8 mes ki bu ta poi avion, é na 8 mes ki bu ta poi barku, é na 8 mes ki bu ta faze portu, é na 8 mes ki bu ta faze ospital, é na 8 mes ki bu ta poi medikamentu, é na 8 mes ki bu ta faze universidadi, é na 8 mes. Nhos responden, es Kabu Verdi li nton é txokota, ka sin? É txokota. Djentis, kel é trosa ku, kel é trosa ku algen. Djentis, akeli é trosa ku algen, pamodi dja nu ten 9 anu i 4 mês, kuzê ki nu odja? Nu é jovens ta sai di país, nu é família ta vive na nível di pobreza kada vez más krítiku. Ah, pamodi? Pamodi povu di Kabu Verdi, povu di Kabu Verdi ka kre odja rialidadi di es disgrasia di guvernu. Pamodi algen kre akredita, algen kre akredita ki es guvernu li ten soluson, ma es guvernu li ka ten soluson mas. Abo dja el da 2 anu di mandatu. Nu ka odja nada, jenti. Abo nton, kuandu ki nhos ta ben? Nhos ta ten spera pa nhos dal mas 5 anu, pa faze 15 anu pa nu pode oi pa es guvernu li ta trabadja? Dja nhos responde li. Jenti, no, N kre pa nhos responde-m si es guvernu li bu ten ki dal mas 5 anu pa bu odja si el ta trabadja. Abo dja bu dal, abo dja bu da guvernu li 10 anu e ka trabadja bu ta dal mas 5 anu? Agora é por isso ki N kre fla nhos tudu li e o CID é sistema di Kabu Verdi e kel PAICV antigu é sistema di Kabu Verdi tanbe kel MPD ki sta é sistema di Kabu Verdi kes algen ki ka kria pa Francisco serba presidenti di PAICV é sistema di Kabu Verdi. Tudu algen sa ta odja kel-li. Nos tudu dja odja-l. Nu ten ki kaba ku sistéma. Sistéma ten ki kai. Djenti, sistema ten ki kai. Si sistema ka kai, ka ten soluson. Si sistema di Kabu Verdi ka kai, ka ten soluson. I pa sistema kai, ten ki tradu Ulisses. Pamodi é Ulisses ki sa ta aguenta sistema. Pamodi el ki sta na guvernu. É pur isu ki N ta fla nhos tudu, tudu pulítiku ki ataka Francisco, nu ten ki ataka-s. Pamodi Francisco é soluson di Kabu Verdi. N ta torna ripiti nhos más un bês, tudu pulítiku ki ataka Francisco, e ten ki ser atakadu. Nhos sabe pamodi? Pamodi es sa ta juda guvernu di mpd a da-nu más disgrasa. Pamodi guvernu di mpd ka tene soluson pa povu di Kabu Verdi. Kel-li sa óbviu i na rostu di tudu algen. Abo kenha? N ta fla nhos, na undi ospital? E faze ospital, e faze universidadi, e faze kuléjiu, e faze terminal ki ka ta funsiona, e faze aeroportu, e faze stenson di di, di portu di praia, e faze stenson di portu di praia, e faze koza di pexera. Nhos pa e, e da-nu 11 avion, e, e da-nu medikamentu. Nhos ba ta fla-nu, e da-nu 45 mil postu di trabadju. Gente, kuzê ki nhos ta spera más des governu? Kel-li ki é pergunta ki N ta faze nhos. Kuzê ku sa spera des governu li? I nu sa ta odja morti na Kabu Verdi sa omenta dia dia. I e vasina povu ku AstraZeneca masiva, un venenu konpletu. Pa u Cid ta ba difende governu di mpd pa ataka Francisco. Francisco sta na parlamentu. Kuzê ki Francisco ten a ver ku parlamentu? Francisco é diputadu, Francisco é governu. Francisco toma presidência di PICV nem inda é ka xinti. Kel é pa nhos ver kuma si tene medu, sistema sa ku medu. Ma ka nhos perde live ki nu tene, ki é ku César Gomes, ki é era militante di UCID, é ta ben papia di podre di UCID. É ta ben papia pamodi ki é sai. UCID é un partidu ki ta debe. É un partidu koruptu. O CID, ami N ten informason di o CID ki é gravi, ma N ka sa ta uza-l gosi li nau. Nton, tudu algen ki ben distrui nos lider, bu ten ki guenta kanela. Agora, pamodi ki N ta xou se po mata nha mai, N ta mata bu mai. Se pa nha mai mori, bu mai ki ta mori. Se pa, se pa, se pa bu tra Francisco po poi bandido, não. Não, então mi ki ta poi Francisco nu ta tra bandido. É assim que é pa nu pensa. Gente, nhos obi li, a mi é ka PICD não, a mi é Francisco. A mi é ka PICD não, a mi é Francisco. Pamodi N odja kualidadi na Francisco ninhun pulítiku ka da-m. Kuzê ki Francisco mostra-nu? Francisco mostranu realidadi ki ki pulítikus nunka mostranu na Kabu Verdi. Pulítikus na Kabu Verdi son pulítikus koruptus. É pulítikus ki ben mo ki es kriadu, mo ki es plantadu. Es es plantadu propi. Dja es torna na un praga. Pulítiku ka sa ta kridita nen na ses kabesa. I tudu povu Kabu Verdi ta fla pulítikus di Kabu Verdi é mintirozu. Bu ka ten Ulisses so na mintira. Dja el promete ti transplantason di kurason. Gentis, é ka normal. Abo nen ospital bu ka tene, nen ambulansia bu ka tene, abo nen agu na ospital bu ka tene pa algen toma banhu, pa, pa bibi. Agora bu ta pensa na transplantason? Kel-li é so pa nhos tene un mínima di noson. Gósi li é óra di kóre ku sistéma di Kabu Verdi. Gentis, é gósi li ki nu ten ki kaba ku sistéma di Kabu Verdi. Es sa ta kria ses, ses, ses grupu li na diáspora ki es djunta ku CID. Dja es djunta ku CID pa es odja si es ta konsigi ten algu ali na diáspora. Má kel-li ka sa funsiona más. Povu ka sa nganadu más. Vós di povu sta li pa kel-li. Gentis, ami N sta li é pa ajuda povu, salva povu. Ami N ka diputadu, mi N ka votadu, mi N ka. Gentis, kada un di nhos li. Kalker algen ki ataka Francisco Carvalho é ataka povu di Cabo Verde. FC7 é nos salvason. É úniku pulítiku ki sta ku nos. Nu ka ten otu pulítiku ki sta ku nos. É só Francisco Carvalho. E até PAICV ten ki ba sufri alterason. Purkê? Purki PAICV, nhos obi, purkê? Welcome, nhos para li sima. Purki PAICV ten ki fazedu muderason di PAICV. Purkê? Purki PAICV é un disgrasia djuntu di mpd y y UCID. Purki nu meste un PAICV mudernu. Nu meste un PAICV ku nova vizon. Nu meste un PAICV ku interesi di povu. Nu meste un PAICV ki ta proteje koitadu. Nu ka meste un PAICV ki o mesmu stória ku PAICV di pasadu. Nu kre un PAICV dinámiku. Nu kre un PAICV ki ta skuta povu di Kabu Verdi. Nu kre un PAICV pa transformason di Kabu Verdi. Nu ka kre un PAICV pa mantém sistema di Kabu Verdi ki fari go sidu go ke ten más di 40 anu ten só 4 diputadu, Amadeu ki da-l un diputadu. Kel-li é tristi, gentis. N ta para li. Francisco é nos salvason. Tudu algen ki ataka Francisco, ataka voz di povu. Ami dja N diklara. Ago faltau bo pudi klara. Ami dja N diklara, tudu algen ki ataka Francisco, bu ataka voz di povu, bu ataka Alex. Purki ami N ta kridita é na Francisco. Komu pulitiku N ta kridita é Francisco, ka ten otu. Ok? Thank you, thank you. Deus ku es. Tchau, tchau. Dja nhos diskulpa-m, ok? Nhos diskulpa-m.